Mau kemana lo? Balik ke pangkalan, Pak Haji. Iya. Bang Udin, saya duluan ya. Lo mau kemana? Kan saya tadi udah bilang mau ke pangkalan. Bilang sama siapa? Sama Pak Haji Sodik. Kan kagak bilang ke gua. Udah sono. Mari. Kopi, Pak Haji. Iya, kopi susu. Hitam banget. Lu bukan bantuin gua. Bisanya ngatain doang. Bantuin bagaimana? Lu bantuin gua mikir. Mikir apa lagi? Mikir gimana cara ngedapetin si Mai. Itu udah gue bantuin. Rod, yang ini serius nih. Terus terang, gua udah kehabisan akal nih, hah? Ngedeketin si Mai. Kalau lu udah kehabisan akal, lu lupain. Ya nggak, Di? Lu Pak Haji, jangan bawa-bawa saya melulu tuh ah. Tahu lu, ngapain sih bawa-bawa si Odi mulu? Lah, biarin aja. Orang dia ada di sini, dia gua ajak ngobrol. Ya nggak, Di? Iyalah, Ji ah. Ah, lu juga, Di. Iya doang. Lu babe atuh saya teh harus gimana ah? Kopinya, Din. Din. Lu kagak kelar-kelar apa urusan perempuan? Pak Haji tahu dari mana saya mikirin perempuan? Iya, ketahuan, Din. Orangnya di sini pikirannya di mana-mana. Kayak Purnomo dulu lu. Jangan bawa-bawa saya, Pak Haji. Iya. Lu Pur dulu sama si Udin. Jangan samain saya sama dia dong. Saya juga. Saya juga apa? Lu kagak mau disamain sama gua. Anu, Bang. Maksud saya dulu juga sama kayak Bang Udin. Tapi sekarang udah enggak. Rod, gua sih udah kepikiran bagaimana ngedapetin hati si Mai. Masih ngomongin itu lu, Im? Masih. Sebelum janur kuning melengkung, gua kagak bakal nyerah. Oh, lu begitu, be. Semangat. Iya, gua mau langsung daftarin si Mai berangkat haji. Masya Allah, lu udah ngaco, Im. Emang apa, Rod? Bilang dulu sama orangnya. Yah, kalau gua bilang dulu, ntar dia kagak mau. Justru itu. Kalau dia kagak mau bagaimana? Lah, udah mau, kan gua udah daftarin. Naik haji ngapa mesti ngajak-ngajak orang? Sekalian, Rod, sekalian. Lu tahu apa sih? Gue emang kagak mau tahu, tapi lu egois, Im. Gue jadi emosi mulu ngomong sama lu. Gue pulang ah. Im! Apaan lagi? Ngajak ribut? Nih, gula lo. Iya, gue lupa. Bro, hari ini gue janji sama Tini nih. Loh, urusannya sama saya apa, Man? Gue mau cerita, Ndro. Dengerin apa sih? Tahu lo, Ndro. Orang mau curhat dicuekin. Dad, bukannya saya nggak mau dengerin. Saya juga lagi banyak masalah di rumah. Masalah apaan lagi sih? Kan udah gue kasih saran. Alah, saran situ tuh candaan. Bercandaan apaan? Ya udah, lu tegesin aja. Tegesin maksudnya gimana, Dad? Ini kenapa jadi lu yang cerita berdua sih? Bang, bensin, Bang. Iya. Apa mau minum? Kagak. Kayaknya lebih butuh minum, Bang. Bensin aja, Bang. Minum, Bang, ya. Bensin! Halo, Tini. Oh iya. Ya udah, Abang jalan sekarang ya. Iya. Sorry, Ndro, Det. Ngobrolnya kita lanjutin ntar ya. Lo pergi mana sih, Man? Tahu, Man. Tadi nggak didengerin, marah. Sekarang dengerin malah mau pergi. Ini lebih penting daripada ngobrol sama lu berdua. Ini masa depan gua. Gua nitip gerobak ya, bentar. Lama kagak? Sebentar. Kalau ada yang beli gimana? Ya udah lu layanin, Bro. Mau kemana lu? Balik ke pangkalan, Pak Haji. Iya. Bang Udin, saya duluan ya. Lu mau kemana? Kan saya tadi udah bilang mau ke pangkalan. Bilang sama siapa? Sama Pak Haji Sodik. Kan kagak bilang ke gua. Udah sono. Mari Bang, permisi. Bang Kasman. Neng Tini. Lama ya nunggunya? Enggak kok. Abang juga baru sampai. Abang kenapa? Kok mukanya tegang gitu? Abang nggak apa-apa. Oh, terus mau ngomong apa? Abang mau ngomong serius sama Neng. Serius soal apa? Soal kita. Dari mana? Narik? Enggak. Terus? Kepo lu, moto aja. Tumben-tumbenan aja, bakalan sepi banget. Ojak mana? Tadi pergi, pas habis telepon emak, terus nggak kelihatan lagi. Tisna? Nggak kelihatan. Tadi kan pergi sama Mas Pur. Mas Pur dari mana? Dari warung Haji Sodik. Ngopi? Iya. Makan gorengan? Iya. Bakwan sama gorengan ada? Ada lah. Terus kenapa nggak gue dibawain? Ya, beli sendiri dong. Bener kata Kang Tisna. Apa? Situ pelit. Neng Tini udah siap belum kalau nikah sama abang? Nikah? Widih, rambutnya diapain, Kang? Pakai obat, Mut. Obat apaan, Kang? Obat penumbuh rambut, atuh. Jak, hah? Nganter kuenya jauh? Agak. Kok kelihatan capek banget lu? Bensin gua habis. Bis, ngedorong atuh, Jak. Ya iyalah. Ini dari awal juga nggak pengen pacaran, Bang. Pengen cari calon suami. Alhamdulillah. Ih, emang abang? Bercanda, Bang. Tapi apa? Tapi Tini pengen abang ketemu keluarga Tini dulu di kampung. Siap. Lu ngapain sih, Tis? Rambut saya teh udah saya pakein penumbuh rambut, Jak. Beli di mana? Di teman gue, Jak. Pokoknya dijamin tokcer. Mahal. Mahal tuh. Coba sini gue lihat, rambut gue juga tipis. Nih. Ini, Tis? Iya. Lu pakai ini di rambut? Ya di rambut atuh, Jak. Kan yang rontok rambut saya. Tis, ini krim penumbuh bulu, kumis, jenggot, dan jambang. Hah? Coba dah, lo bayangin. Pala lo ntar numbuh kumis jambang yang begini nih. Masya Allah, Pur. Sorry, Tis. Gue juga gak baca.